Inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiivigineqassanngillat. Taakkununnga eqqartuussissuserisoq Mads Bramming Københavnimi isumaginninnermut ministereqarfimmit akissutissarsisimalluni KNR-imut ullumi oqaatigaa. Det, jeg savner, det er et udførligt svar. Naalagaaffiup sooq kukkussuteqarsimasorinnginnera soorlu akiliisariaqanngissorinera pillugu annertunerusumik akissuteqarfigineqarusuppunga. Sisamanngornermi marsip 30-anni Qanorooq aallartippoq, qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl Tobiassen siunersiorneqarnissamut ullumi aggersarneqarpoq. Tamanna pivoq Ombudsmandi aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmut sakkortoorujussuarmik isornartorsiuereersorlu. Apeqqutit naalakkersuisoqarfinnut tunngasut taakku. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Karl Tobiassenip aamma Inatsisartuni aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliap akornanni siunersiuineq sisamanngornermi nalunaaqutaq marlunut aallartippoq. Siunersiuineq tikaagulliit pillugit suliamut tunngassuteqarpoq. Aalisarnermummi piniarnermullu naalakkersuisoqarfik inatsisinik unioqqutitsisimaneq pillugu Ombudsmandimit sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Naalakkersuisoqarfik ataatsimoorluni piniagassatut tikaagullittassineqarnissamik qinnuteqaateqartunut siorna itigartitsinera inatsisitigut tunngavissaqanngitsoq Ombudsmandi inerniliivoq. Tamannalu ilaatigut pissutigalugu Karl Tobiassen ataatsimiititaliamit ullumi siunersiorneqarpoq. Illuatungiliuttuniillu politikerit isornartorsiuipput. Inatsisinimmi ataasiaannanngitsumik unioqqutitsisoqarnera tatiginninnginnermik pilersitsisoq illuatungiliuttut oqarput. Soorunami illuatungiliuttutut tatiginninnerput innarlerneqarpoq. Aamma paasisinnaavara inuiaqatigiinni aqutsisoqarfimmut naalakkersuisunut politikerinullu tatiginninneq annertuumik innarlerneqarsimassappat. Uagut una tamuassuarput soorunami, kisianni oqarsinnaavunga naalakkersuisunut tatiginninnerput annertuumik ikilerneqarpoq maannakkut. Taannalu qanoq iliuuseqarfigissanerlugu suli inissinnikuunngilarput. Karl Tobiassenip ataatsimiinneq aallartillugu Ombudsmandimit isornartorsiuineq ilungersunartumik tiguneqartoq naalakkersuisoqarfimmilu inatsisinik malinninnissaa pingaaruteqartoq oqaatigaa. Imalu KNR-imut ullumi oqarpoq. Ukioq 2021 naalakkersuisut aalajangernikuupput piniaqatigiilluni tikaagullinniarsinnaanermut oktober 30-aani matusisoqassasoq. Aammalu taamatut aalajangernera peqquteqarpoq toqqammaveqarlunilu assigiinngitsunik. Taavalu uani ukiup kingullermi novembarimi qinnuteqartoqarmat pisortaqarfiup aalajangerneq taanna aallaavigalugu itigartitsinera Ombudsmand sakkortuumik uparuarpaa. Aamma pissusissamisoorpoq. Taamaammat tassunga uparuaanermut tunngatillugu malitassat aamma nalunaarutitigoortut naleqqussarlugit massakkut suliani nukingiussilluta ingerlatsivugut. Tassa imaappoq inatsisit massakkut maleqqissaarlugit aalajangissalerumaartut siunissami naatsorsuutigisinnaavarput. Tassa taanna naatsorsuutigineqartariaqarpoq, aamma taamaattariaqarpoq. Qanoq ililluta naatsorsuutigissavarput tamanna? Tassa suliani ingerlatsivugut, taamaalilluni inatsisit sanioqqullugit aalajangiinerit pisinnaajunnaarsinnissaat taanna naalakkersuisut uanga pisortaqarfinni qulakkeerluinnaqqissaarusuppaat. Sammisamiiginnassaagut. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik inatsisit malillugit sinaakkutissanik malinnissinnaanngippat tamanna unioqqutitsineruvoq tamallu oqartussaanerannik malinninnginnerunani. Taama Ombudsmandip isornartorsiuineranut atatillugu ingerlatsinermut pisinnaatitaaneq pillugu immikkut ilisimasalik oqarpoq. Ombudsmandip aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisoqarfimmut sakkortoorujussuarmik isornartorsiuinera Copenhagen Business Schoolimi ingerlatsinermi pisinnaatitaaneq pillugu ilisimatusartup ilinniartitsisullu isumaqatigaa. Inuit tamat oqartussaaqataanerata aqqani inatsisit qanoq allassimanerit pillugit takunnissinnaatitaallutillu allassinnaatitaapput. Taamaalillutik inatsisit maleruarsinnaassagamikkit. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfiup inatsimmik tunngavissaqarani ataatsimoorluni tikagullinniarnissamut qinnuteqaammut itigartitsinera inatsimmut atuuttumut naapertuutinngitsoq Ombudsmand Vera Leth isornartorsiuinermini tunngavilersuivoq. Tamanna ingerlatsinermi pisinnaatitaaneq pillugu Ilisimatusartup aamma isumaqatigaa. Hvis der ikke står noget i reglerne. Malittaqeqqusaasuni allassimasoqanngippat taava naalakkersuisoqarfik iliuuseqassanngilaq. Inatsimmit tunngaviujuaannartussaavoq. Nammineerlunilu inatsisiliorlunilu tunngavissiortoqarsinnaanngilaq. Inatsiseqartitsinikkut tunngavissaqartoqanngippat tamanna unioqqutitsinerullunilu tamat oqartussaaqataanerannik sumuginnaanerusoq immikkut ilisimasalik oqarpoq. Selvfølgelig vigtigt, at man lever op til Soorunami pingaaruteqarluinnarpoq inatsiseqartitsinikkut tunngavissaasup malinneqarnissaa. Taannarpiaavormi oqartussat sinaakkutaasussanut malinnikkunnaassagaluarpata pingaarnerpaamik tunngavigineqartussaq. Taannalu malinneqanngippat taava tamat oqartussaatitaanerat malinneqassanngilaq. Malinneqarsimanngippallu oqartariaqalissaaq unioqqutitsisoqarsimasoq. Taanna aamma nassuiaavoq naalakkersuisoqarfik nalunaarusiamik nutaamik atuutitsisariaqartoq. Mannalu tikillugu naalakkersuisoqarfik inatsimmik tunngavissaasumik pisariaqartinneqartumillu suli peqanngilaq. Men man kan ikke springe det første skridt over. Alloriarneq siulleq qaangiinnarneqarsinnaanngilaq. Maleruaqqusaasut inisseqqaartinnagit aalajangersaalluni aallartittoqarsinnaanngilaq. Taamaammat Mark Erberg isumaqarpoq ombudsmandip isornartorsiuinera attanneqarsinnaasappat naalakkersuisoqarfik nutaamik nalunaarusiortariaqartoq. Man bliver opmærksom på. Naalakkersuisoqarfiup inatsimmik najoqqutassamik naammattumik atugassaqannginnini maluginiarsimappagu taava atorfilittaasut pisussaaffigaat nutaamik maleruagassaliornissartik. Taamaaliornikkumi aatsaat inatsisitigut akuerisaasumik aalajangiisoqarsinnaalissaaq. Inatsisimmi unioqqutiutigalugit ingerlasoqarsinnaanngilaq. Maanna qulerutarisatsinnut saassaagut. Inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiivigineqarnissaannut danskit naalagaaffiat itigartitsivoq. Suliaq pisoqaavallaalereersoq ilaatigut tunngavilersuutigineqarluni. Taama inatsisitigut ataataqanngitsut eqqartuussissuserisuat Mads Bramming ullumi paasissutissiivoq. Kalaallit 26 inatsisitigut ataataqanngitsut ilaqutaqarnissamut pisinnaatitaaffitsik innarlerneqarsimasoraat, taamaammat danskit naalagaaffiat eqqartuussivimmut sassaqquaat. Taakkulu inatsisitigut ataataqanngitsut katillugit 3,2 millioner koruunit sinnerlugit danskit naalagaaffiannit taarsiiffigineqarnissamik piumasaqarlutik. Taakkununnga eqqartuussissuserisoq Mads Bramming Københavnimi isumaginninnermut ministereqarfimmit akissutissarsisimalluni KNR-imut ullumi oqaatigaa. Inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiiffigineqassanngillat. Sullitakka sinnerlugit pakatsivunga, una aamma arlaatigut aaqqiiffiginiarneqarsinnaassasoq neriuutigigaluarakku, eqqartuussissuserisoq Mads Bramming oqarpoq. Det, jeg savner, det er et udførligt svar på, Naalagaaffiup sooq kukkussuteqarsimasorinnginnera soorlu akiliisariaqanngissorinera pillugu annertunerusumik akissuteqarfigineqarusuppunga, sooq pisoqalereersoq inatsisitigullu ataataanngitsunit piumasaqaateqarneq kingusinareersoq oqaatigiinnarpaat. Nunatta oqaluttuarisaanerani Danmark pingajussaanik eqqartuussivilersuunniarneqarlunilu taarsiissuteqaqquneqarpoq. Pituffimmi innuttaasut 1953-imi pinngitsaaliissummik nuutsinneqarnertik naammagittaalliutigaat. Taakkulu 1999-imi ataatsimoorlutik 500.000 koruuninik taarsiivigineqarput. Tullissaani meeraanermini misileraatigineqarsimasut 2022-mi taarsiivigineqarlutik. Tikilluaritsi. Suliffeqarfiit INI A/S aamma Illuut A/S kattunneqartussanngorput. Tamanna illuatungeri Namminersorlutik Oqartussat ataaniittut aktianik ingerlatseqatigiiffii pillugit piginnittuunermut politikkissartik nutaaq marlunngormat saqqummiukkamikkit erserpoq. Illuut A/S-imilu pisortaanerup Torben Pauls kattunneqarnissaq tusagassiortunik katersortitsinermi saqqummiunneqarmat aatsaat tusarsimallugu oqaatigaa. Tusarinngilarput tusagassiortunik katersortitsisoqarnissaanut minutsit 15-it sioqqullugit mailimik tigusaqarpugut. Kattunnissap qanoq ingerlariuseqarnissaa ilisimanngikkaluarlugu kattunnissamut suliniut tatiginassuseqartumik sulissutiginiarlugu Torben Paulsip oqaatigaa. Namminersorlutik Oqartussat ataanni ingerlatseqatigiiffii pillugit piginneqatigiinnermut politikkip nutaap ukioq manna aappaagulu atuutsinniarneqassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata saqqummiussinermini oqaatigaa. Inuussutissarsiornerup iluani ineriartortitsisarfimmi Nalik Ventures A/S-imi Carsten Høy ukiut 15-ini pisortaareerluni tunuarpoq. Suliassani nutaanik aallussinissani piffissanngorsорigamiuk tunuartoq tusagassiutinut nalunaarummi allaqqavoq. Suliffimmilu qimalikkamini angusarisimasani tulluusimaarutigigai nalunaarummi issuarneqarluni. Ukiut misigisallu arlalinngortut nuannersut ingerlatsivimmi tassani suliffigisimavakka. Ingerlatsivik suleqatigiillu pikkorissut tamaasa sulineranni tamanik ajunnginnerpaamik kissaappakka. Carsten Høy issuarneqarpoq. Aningaasaqarnermut pisortaanerusoq Peter Christiansen pisortaanertut inissikkallassaaq. Siulersuisulli siunissami qaninnerpaami pisortamik nutaamik atorfinitsitsisoqassasoq pilersaarutigaat. Issittoq pillugu aallartitanngortitsinermi danskiunngitsumik Issittumeersumilli aallartitaqarnissamik Siumut kissaateqarnera Socialistisk Folkepartip Kalaallit Nunaat pillugu oqaaseqartartuata Karsten Høngep isornartorsiorpaa. Siumup ammip qalipaataa aallartitap suliamut piginnaasaqarneraniit pingaarnerutikkaa taamaalilluni ersertoq taanna isumaqarpoq. Jeg synes bare, at hvis man begynder med at lægge Inuup sananeqaataasa ilisarnaataannik tassa Dinaamik tunniussilluni ammip qalipaataa aallaavigineqarluni taamatullu sivaasanik nalunaarsuiffik suliamut piginnaasaqarnermikkut suliffissarsiornermi atorneqartalissagaluarpata allarujussuarmut pissalluta isumaqarpunga. Issittoq pillugu aallartitap Issittumeersuugaluaruni suliassaqarfimmut tassunga ilisimasaqareertussaagaluartoq Siumut Folketingimi ilaasortaatitaata Aki-Matilda Høegh-Damip Folketingip inersuaani sapaatip akunnerata siuliani partiit siuttuisa oqallinneranni kissaateqarnerminut tunngavilersuutigaa. Der er tale om ansættelse ud fra Aallartitanngortitap suliamut piginnaasaqarnissaa pingaartipparput, taassumalu Issittup inuisa taakkualu kulturiat, oqaasii suminngaanneersuunerat agguataarnerallu pillugit ilisimasaqarnissaanik naatsorsuuteqarnerput inissaminiisoqarput. Taamalu pingaartigisumut atorfinitsitamut taama piumasaqarneq paasiuminarsoralugulu naleqqussoraarput. Logiske krav til at stille til prominente stillinger. Folketingimi ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip ammip qalipaataa suliamut piginnaasaqarnermiit pingaarnerutitsineragaanini aamma ilumuunnginnerarpaa. Taavalu maanna nunani allanit nutaarsiassaq takusaqarfigissavarput. Tyrkiap præsidentia Recep Tayyip Erdogan Ruslandip præsidentianit Vladimir Putinimit qanittukkut tikeraarneqassangatinneqarpoq. Ilimagineqarporlu aprilip 27-ani tamanna pissasoq. Tassa maskiinap atomip nukinganik atortussanngortitsiviusup nutaajusullu Tyrkiami atoqqaartinneqarneranut atatillugu tamanna pilersaarutigineqarpoq. Tyrkiap præsidentiat Erdogan nammineerluni Tyrkiap TV-kkut nutaarsiassaqartitsivianut taama unnersiorsimavoq. Maskiina atomip nukinganik atortussanngortitsivik atomimik nukiliorfittut pingaarnersaavoq. Oqaatigineqarporlu russit atomiliorfissuat Rosatom tamatumunnga sanasuusoq. Russilli naalakkersuisoqarfianniit Putinip Tyrkiamut tikeraarnialersaarneranik Tyrkiap unnersiorpalaartumik nalunaaruteqarnera ataasinngorpat tunuartikkaa aamma oqaatigineqarpoq. Atomiliorfissuulli pilersaarutit malillugit aprilip 27-ani Tyrkiami atoqqaarfissiorneqarnera aallartinneqassasoq Tyrkiap siuttuat Erdogan ippassaq unnersiorsimavoq. Avannaata Qimussersuaraanut ippassaq peqataangaarluni sukkaniuteqataasoq Uno Borup Sisimiuni qimussimik sukkaniuttoqarnerani ajugaavoq. Nuannattoqarneranilu misigissutsit qaffakaalaarput, ippassaq sukkaniummata malinnaavugut. Silageqaluni seqinnarissorsuusoq Avannaata Qimussersuaraanut sukkaniuttussat qulit aallassamaalermata akornanniippoq Sisimiormiu 12-nik ukiulik Uno Borup. Ulloq arfininngунngitsuutoq. Pissangavataarlutit? Naamik. Qilanaavataarlugu. Nalunaaqutaq pingasunngorluinnartoq aallaannaqaat. Akunnerup affaa qaangiutinngitsoq arlallit apuuffissap tungaanut ingerlaarput, siulersortaasut marluk sanilerisungaannarlutik. Apuutiliivinneranni Uno Borup siulersortinngorpoq Avannaatalu Qimussersuaraanngorluni. Aallarama naluara qassiunerlunga taava qimataagaluarama taava ikani angoqqikkakka. Qaangeraagavit? Naluara. Isiginnginnakkit? Asuki. Uno Boruppi qimussersuaaqqamut peqataangaarpoq, ajugaaneralu misigissutsinik qaffakaatitsivoq. Tupinnaq. Oqaasinngorumminaappoq. Naa, nuannaarnerup pianik tulluusimaarnaqaaq. Ajugaanersiortullu nuannaaqigamik paggatsitsipput. Pikinikuugama uanga imaallunga, pernaammik ilaasussaammat qanorluunniit angusaqaraluarpat tassa paggatsitsiniarlunga. Sunaaffa miitsinngorpoq. Yee! Nuann! Pilluarnaq. Sukkaniuttut arfinillit apuussorput, sinnerisalu qimmeersernerat aammalu utiinnartoqarnera pissutigalugit sukkaniuteqataanertik naammassinngitsoorpaat. Sukkaniuttut niviarsiarartatuaat Ina Ruth Eriksen Nielsen kavaajassaanik umiatsiaaraliorfiup Puukap ilisarnaataanik naqinnilimmik tunineqarpoq. Umiatsiaaraliorfillu Qimussertartut Kattuffiannut siorna aningaasaleeqataasalerpoq. Qimmiuteqarneq Unomut takornartaasimanngilaq. Angajoqqaavi siornatigut qimmiuteqarsimapput qimussertarlutillu. Aammalu Unup aanakkui aatakkuilu taamatut. Ukiullu pingasut sisamat matuma siorna Unu nammineq qimmiuteqalerpoq. Aataqatuma piaraanerini eqqaminni nerisitarisarpai. Qatanngutaasa illooraasa nerisittarpaat eqqiluisaarnissaat paarilluarlugit asallugit. Tassa taamatut ingerlarujoortarpugut. Tassa nammineq pikisarpoq. Nuannerpoq, tapersersornarpoq. Avannaata Qimussersuanut inersimasut sukkaniunnerat aqaguagu arfininngornermi ingerlanneqassaaq, nalunaaqutarlu ataatsimut Oqqumiannguup Tasianniit qimussit 33 sukkaniutissapput. Tassalu TV-kkut nutaarsiassat tamaanga killeqarput, aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisitoq.